La silhouette d'un individu debout devant moi, demi-courbé en équilibre, résiste et insiste. Devine péniblement les formes qu'il voit, où il se contemple d'un air triste face à ce portrait qui trahit ses traits, face à ce tableau qui stipule explicitement ses plaies, de nouveaux genres abstraits. Miroir, mon beau miroir, indiscutable souffleur de vérité, compteur d'images n'a rien pour glacer, sans artifice qui leur entrait douteux sans miséricorde. Dessine mon ombre trouble et obscure d'un ton monocorde, où il trace mes contours flous en me faisant face, en insinuant les peines que j'endosse, qu'il me répète à voix basse, qu'il me manifeste indifférent, et que je toise avec lenteur dans mes mouvements, devant mon air usé si accablant. Miroir, mon beau miroir, inexplorable prêteur de vues bafoues, aux mille visages et aux tympans affrais enrayés, où j'appuie sur ce lit à tes courbes infinies et emprisonne les virages de mon visage fatigué qui viennent à camoufler le cœur de mes deux pupilles jumelles assombries, les cerfs identiques, chacune affamée d'un regard gris qui s'éponge et s'imprègne d'une vision brutale à mes yeux. Mon apparence voisine d'une mort d'un baiser chaud et langoureux sous silence. J'admire ma déchéance aux taches de ton emprise derrière ta froideur asphyxiée par une transparence où les mensonges n'existent pas. Ce qui creuse davantage mérite qu'en face à moi tu renvoies toutes les coupures que tu vois. Cette fin de malheur pour les superficieux qui viendraient à te briser. J'ai dû traverser plus d'une fois si l'on en croit la somme des plaies et leurs allures sointantes et douloureuses qui ne cicatrise pas et s'élargit sous une lumière grinçante et nébuleuse. Miroir, maudit miroir, abominable prêcheur au son perçant des clamuées qui chissent dans la pluie.
déplacé, imperceptible. Vaste néant un sans odeur qui remue l'opinel dans ma chair, nourrie d'un sang crade et sans couleur. Agite les faiblesses de mon âme perdue, noyée dans ta profondeur, la tristesse stoïque et les membres tordus. Est-ce vraiment cette peinture macabre qui me sert de corps? Frêle et pleine, saliée, amaigrie, calme et indolore, et à la face inquiétante, lucide mélange où lui entre amertume et désespoir. Va se presser la détente, comme une arme chargée, braquée pour faire le vide, comme un canon tiède, insensible, posé hostile sur ma carotide qui respire en déchirant les pulsions de mon pouls. Si tu tires à mon cœur fade et ralenti, une dernière larme douce et puis c'est de l'eau d'une joue marque mince et mal rasée qui contredit les bienfaits souhaités jadis sous les sourires sans jouer. Miroir, maudit miroir, indiscernable frayeur que le redoute à questionner, des regards meurtriers. Pourquoi ces disciples devant moi, mon esprit ensemble? Je me sens comme un puits africain asséché depuis 2000 ans, une fleur fanée sur de la terre en cendres poussiéreuses, condamné au royaume de l'invisible et de la grande faucheuse qu'il y a en moi, comme dans un livre ouvert et raté par le temps, où les migraines qui voient mes sommets flous sont écrites noires sur blanc. Miroir, maudit miroir, impitoyable bourreau de rêves secrets tranchés de tes griffes acérées, que tu t'enfreins de noyer dans ton univers obscur, où les espoirs n'ont pas leur place parmi ces durs cauchemars qui les torturent. Immobile devant cette barrière froide qui nous sépare et transperce mes yeux de fer de ce regard noir qui s'empare de mes ailes qu'il frappe avec rancune, et me change en démon, ancien ange qui me caressait pas dans le sens des plumes.